Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagantabay ka mo sa OKFM, miyembro ka na KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 35 minutos pasado alas 6 ng aga. Naku! Talaga? Totoo? Totoo ba ang chismis? Ang orihinal na intrigero asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang mintis. Si David Giuliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Totoo ba ang chismis? Maray na aga, uyaan na headlines, kansa to yung mga chismis ang unya na aga. Higanting mula, digdi sa naga, problemado. Sa dayon na pag-arinyo ng kontrata kan mga darakulang tindahan. Dakulang lending company sa naga, mati na ang luay-luay na pagrampawg. Kasud ma, mga kliyente na kasiribot kanini, magsayo magpa-withdraw. Iyan ang headlines, kasud to yung mga chismis at yan ang detalyes. Malaman lang kung totoo. Totoo ba ang chismis? Totoo ba ang chismis? Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, okay FM. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, good morning. Uyang unya na detalyes kan sa tuwa mga chismis ang unya na pagkaaga aldaw na Martes. Nag-alok ko niya ng dakulang discount o nag-alok ko niya ng dakulang discount sa mga gustong maglaog bilang bagong tenant ang sarong higanting mall digdi sa naga. Iyan para dayman magluwas na nakatiwangwang ang kadakul-dakul na mga tindahan sa laog ka na sinambit ng mall. Hinalat sa nang tumungtong ang December 31 na iyo ang ultimong aldaw kan sa idang kontrata para man ini-terminate. Asin na dahil na sila magbukas kan sa idang mga negosyo. Kabali sa mga nag-terminate kan sa idang kontrata, iyo ang higanting tindahan ng mga salaset, mamahalo na tokodora sinman na kama, higanting fast food chain, kadaradakulang bakery, pati naman ang mga tindahan ng mga cellphone na sinman na iba pang electronic items, mga imported na RTW, pati na si mga tindahan ng mga mamahalo na gamit sa rong. Kabalin man sa nagasara iyo ang dakulang panaderia, samantalang ang supermarket pinasadit para di siya na ang konsumong kuryente.
Saro sana ang rason kan mga ni kung tano ta nagpatud na sina ka na sa edang kontrata. Iyan iyo ang grabing maray na kalugihan. Nagapon sila nga malugi kan na bulan na Marso, kan mag-auso ang pandemya digdi sa Pilipinas, na aros mayo na naglalaog sa senda mga mall. Sa bagong pakulong pinag-aalok ko niyang kan mall, hahaliw na muna ang 3 months deposit, 3 months advance, asin man haliw na ang pinag-apon na goodwill money na itinataw kan mga gusto magbukas ng tindahan sa sinambit ng mall. Ani ganting mall, labistadong maray, ninulit napapabantog, nasa dressing room may nagpaprakamang-kamang na naibang linalang. Sa iba pang chismis ang unyanaga, namamati na ang luway-luway na pagrampaw kan sarong dakulang lending company digdi sa syudad ng Naga. Kasudma intiro nagkasilibot ang mga kliyente, ninulita ang duang pwesto kayo ni sarado, samantalang ang saro nagasayumang magpa-withdraw nin kas sa sayo ng mga kliyente na intiro nagkasurubot kasudma. Nagalakop ang baretang nagpo na mawara ng kwarta ang sinambit ng lending company. Ninulitaan may sadiri intirong adik sa bulang. Nagulipi pala ni ka na bulan na Disyembre. Ninulita nagpara-sponsor ng paderby. Kakadita nag-entry, ninulita sigan oran. Pwera kaya namamahalang ka na patmani kung kaya silinalao manindang mga darakula o kaya mga big time na mga kaker dahil man nag-entry. Sinabayan pa ka no sunod-sunod na pagkadaraog kan mga manok kan mga sadiri na milyones ang kantidad. Uli ka na baga na yan, apektado na ang operasyon ka na sinambit ng lending company. Pinagantabayanan ng nyanal daw kung baga mabukas ini o kaya matugot ang mag-withdraw ng kwarta ang mga deposito. Kana inot, inipatok na patok, uli man sa double your money pig-alok. Alaga, bigla na sanang nagluya ang cash flow. Kung kaya nagkaigwaning senyales na ni Masara, napagaraman na nagdulok sa sarong higanting financing company para magsubli ng dakulang kantidad na itatapal sa kwarta ng mga depositor. Alagad mayo nagapautang, ninulita mayo ng pangkulateral. Apwera kaya na mayo maning kasiguran ni mabayad kan sinambit ang utang. Ana dakulang lending company bistadong maray. Ninulitan sa idang pangaran. Paboritong maging bansag kan mga Bicolano. Yan mga tugang sa tuyang chismis ang unya na Martes. Ini man na sino lingkod si Dave Badaliano. Ang original na intrigero asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang bintis. Si David Duliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Totoo ba ang chismis? Totoo ba ang chismis? Kahit gutom titiisin, malaman lang kung totoo, totoo. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagay